Ел адагында район һәм кала үҙәк дауаханаһы тиҙ ярдәм автомобильдәре менән тулыланды. Уның береһе кала урамдарын хеҙмәтләндерһә, икенсеһе иһә ауыр хәлдәге сиреләрҙе баш кала дауаханаларына алып барыу өсөн һатып алынган. Яңы техникаларҙың мөмкинлеге менән беҙҙең ижади төркөмдә танышты. Район үҙәк дауаханаһының техника паркын яңыртҡан 2 автомобиль ошо аҙнана эш башлай. Уларҙың береһе тиҙ ярдәм машинаһы булып хеҙмәт итһә, икенсеһе санитар автомобиль. Бөгөнгө көндә район дауаханаһында барлығы 11 машина урындағы халыҡты хеҙмәтләндерә. Яңы техникаларҙың мөмкинлектәренә килгәндә, улар заман талаптарына ярашлы ҡоролған. Тиҙ ярдәм машинаһы төнгө шарттарда эшләү өсөн яҡтыртыусы фонарҙар, видеорегистратор, эстәге температураны көйләү өсөн электр йылытҡыс һәм башҡа ҡоролмалар менән йыһазландырылған. Biz бик шатбыз, шундай мына заманса йыһазландырған машина бүләк иткәннәренә, экстренный помощь оказывать итергә кәрәк бит инде безгә больнияларга, Баймак ҡалаһына, Баймак районына. Бик удобный, фонарикка тиклем, төндә мына больнияларга барһаң, иң кәрәк нәмә инде шул.